Moi roztōmili, posłuchejcie wiersza po naszymu Jana Twardowskigo. Jŏ tyn wiersz napisoł po naszymu, a podle mie po naszymu by mōg tyn wiersz być taki. Śpiechejmy sie przać ludziōm, tak wartko poradzōm pōńść. Niechajōm po siebie iny budki a telefōn, co furt ôn dzwōni. Iny to, co ni ma płatne, to sie smyczy jako krowa. Nojbarżyj płatne je tak wartki, że sie naroz stowo. Potym już je cicho, ôbyczajnie. Tuż tak ganc pierōńsko, jako cosik czystego, co sie urodziło, tak ôto ajnfachowo z janku ryje. Kiej se myślymy ô kimsikej, a już my sōm bez niego. Niy być isty, że mosz czas, bo cosik istne ni ma iste. Bierze nōm to, że my sōm hakliwi, tak jako kożde szczynści. Przidzie wroz jako cosik słusznego a srandownego, jako dwie wiecy, co fest chcymy, furt słabsze jako jedna, tak wartko tu stela poradzōm pōńść, jako drost przestowajōm śpiywać w lipcu. Jako cosik, co źni kapkã nieszykownie, lebo jako suche przywitanie. Cosi widzieć na ôzajst zawiyrajōm ôczy. Choć wiyncyj reskiruje tym, gdo sie urodził, jako tyn, gdo umrził. Przejymy rōntōm za mało, a furt nieskoro. Niy pisz ô tym uramyntnie, ale pisz roz a na zowdy. Niy bydziesz jako delfin snany ano rymny. Śpiechejmy sie przać ludziōm, tak wartko poradzōm pōńść. A ci, co niy pōndōm, niy zawdy przidōm spadki. A nigdy człowiek niy wiy, kiej prawi ô miłości. Czy piyrszŏ je ôstatniŏ, abo ta ôstatniŏ je ta piyrszŏ.